Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō Monirē, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. I Moʻorea, hōʻē vahine rātere tei ʻamuhia e te ʻūrī ʻa tau mahana i teie nei, mua i teie fifi tē faʻatiʻa nei te utuutu maʻi i teie ʻohipa, e aha te faʻatureraʻa o te ʻūrī, fatuhia ra e te taʻata pāhonoraʻa i roto i tā tātou veʻa. Te rururaʻa tō te ara moana niʻa i te vānira, ʻua iritihia te reira i teie mahana, toru mahana tei faʻataʻahia nō te tuatāpapa i te mau rāveʻa nō te aupuru e te faʻahotu i te vānira, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau fāriʻi roa mai tātou iā Gilles Tefaatau, peretiteni nō te tāʻatiraʻa o te feiā faʻahotu vānira nō Tahiti, tā tātou manihini i teie pō. Haʻamau i te hōʻē rātio hiʻohiʻo ʻōpuaraʻa teie faʻanahohia ra e te tēite Look Up Space, rāveʻa nō te hiʻopoʻa i te tereraʻa o te mau peʻe ʻutari ʻati aʻe tō tātou paraneta. E i te pae hopeʻa o tā tātou veʻa, hiʻo atoʻa mai tātou te oraraʻa i roto i te mau motu, i Nukuhiva tātou nō te haʻafaufaʻa mai i te parau o Edmond Tekohu Tetua, taʻata nanaʻo i niʻa i te mau ʻapu haʻari. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau, e iritiraʻa ra i tā tātou nei veʻa nō teie pō, faʻahiti mai tātou teie ʻati tupu i te fenua nō Moʻorea, i te tāpati 21 nō tetepa, hōʻē vahine rātere tei hohonihia e te tahi ʻūrī i Tiʻahu ra, ʻua pēpē maitaʻi teie vahine i te raveraʻa a teie mau ʻūrī, e ʻere i te mau ʻūrī ʻōvere, e tē vai nei hoʻi tō rātou fatu, roto rā i teie hōhoʻa tā tātou e faʻanaho mai, ʻaita teie vahine i ʻamuhia i faʻatiʻa mai, i faʻatiʻa ʻia tāvirihia tōna hōhoʻa, nā te mau utuutu maʻi i faʻatiʻa mai te ʻohipa i tupu, ʻo tā mātou e haʻapūhara atu, teie mai te mau haʻapāpūraʻa nā Naya Bennett. Mea nā roto i te hōʻē tere ori haere nā te pae motu nō Tiʻahu ra, te hōʻē vahine pōpaʻa te hohoniraʻahia e te ʻūrī. Tere nā muri i tāna tāne e piti hoa. ʻUa faʻaarahia rātou e ʻeiaha e taʻahi i te motu inaha e fatu tō taua motu. Noa atu ē tei roto ʻoia i te miti i te pae tāhātai i te ori haere noa ra, ʻaita taua vahine i manaʻo ē, e tupu mai te hōʻē ʻati i niʻa iāna. Tē taʻahi noa ra vau i roto i te miti, e 5 e 6 ʻae mētera i te tahatai. ʻOuʻa mai nei e toru ʻūrī i niʻa iāʻu, hohoni mai nei mea huru taehae. Hiti mahuta roa vau, ʻaita vau i ʻite noa aʻe ia rātou. I te pae o tōʻu tino, tē haʻapaʻari noa ra vau. Mea rahi tōʻu mau pēpē, ʻaita vau i ʻite e aha te huru i muri mai. I te pae rā o te mau rare, ʻia hoʻi anaʻe paha ia vau i Farāni, reira vau e taʻi ai. E tītau paha vau i te hōʻē taote mānava nō te ʻāpeʻe iāʻu. Et même esthétiquement. ʻUa ʻohipa rahi mātou, mea rahi roa te mau pēpē i niʻa iāna, taiʻohia 100 pēpē. E toru mea hohonu mau, tītauhia e ʻāfaʻi roa i te fare maʻi nō Taʻaone nō te tāpū. 100 atoʻa ia neraraʻa tā mātou i rave, i niʻa ānei i te ʻāvae e te rima atoʻa. Et les bras. ʻĀvaʻe maʻiri aʻe nei hōʻē vahine Poronia tei hohoni atoʻahia e te ʻūrī i Temaʻe. ʻOuʻa atu ra ʻoia i roto i te miti nō te faʻaātea i te mau ʻūrī. Nō te pūai ra o te ʻōpape, ʻua pāremo ʻoia faʻaruʻe roa atu ra. Nō te mau utuutu maʻi nō te fare maʻi nō Afareaitu, pinepine teie mau ʻati tei tupu i Moʻorea. C'est quotidien, hein. Mea pinepine roa i ʻō nei teie fare maʻi. ʻAtata te mau piti toru mahana atoʻa, fāriʻi mātou i te mau taʻata nō Moʻorea nei hohonihia e te ʻūrī. Mau tamariʻi e tae noa atu i te mau taʻata paʻari. Nehenehe te taʻata e pohe, mea rahi atoʻa te ʻati purōmu i au i teie mau ʻūrī. Chiens qui sont sur la route. Mai te peu pinepine i te faʻahitihia te parau o te mau ʻūrī ʻōvere i roto i te mau ʻati, i teie haereraʻa e mau ʻūrī e fatu tō rātou. Tē rave i teie ʻohipa ʻiʻino. ʻŪrī nō te pārururaʻa, nō te haʻapaʻo ānei i te fenua, mai te peu ʻaita rātou i haʻapiʻi maitaʻihia, ʻaita atoʻa ia rātou e ʻite ē, tei hea roa tō rātou ʻōtiʻa. I ʻamu na hia i reira e parau faʻaroʻohia i parau te ʻūrī. Terā rā mau ʻūrī reo e te ʻohipa maitaʻi, ʻaita tātou e faʻaroʻo i tōna parau. ʻIa fifi rā te ʻūrī, faʻaroʻohia, e rātou ia te rahi atoʻa ānei rā. Mea, ʻo vai mau na rā te hape. Nā vai na rā i rave mai terā ʻūrī, e aha ʻōna te tumu i rave mai ai. Tae manaʻo rā. Te taʻata nāna te ʻūrī, ʻōna ʻaita i hana ʻoe i tāna haʻapiʻiraʻa i tāna ʻūrī. Teie mahana tē piʻi nei te mau tāʻatiraʻa haʻapiʻi ʻūrī i te mau fatu ʻūrī, e ʻia ʻāfaʻihia tā rātou mau ʻūrī ia rātou, nō te ʻāpeʻe i te hōʻē haʻapiʻipiʻiraʻa pāpū. Faʻaʻite mai na tātou teie nei i te parau o te vānira, ʻua ʻiritihia te rururaʻa rahi i niʻa i te parau o te vānira i te ara moana, toru mahana faʻataʻahia nō te tuatāpapa i te mau rāveʻa nō te faʻahotu e nō te aupuru i te vānira. Roto i teie rururaʻa ʻua ʻaitau te mau ʻaivānaʻa, te mau tiʻa faʻatere, te taʻata faʻaʻapu atoʻa nō te mau fenua, Guadeloupe, Guyane, Réunion, tō Matinita, tō Mayotte, nā reira atoʻa, tō Taratoni e tō te fenua nei. Mahana toru e hope ai teie rururaʻa rahi, nā roto i te hōʻē tere mātaʻitaʻi e fārerei i te faʻaʻiteʻiteraʻa faʻaʻapu a te Piha Rautea i ʻUtumaoro, e nō te tuatāpapa i te tumu parau nā tātou, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini i teie pō, ʻoia hoʻi ia Gilles Tefaatau. ʻIa ora na Gilles. ʻIa ora na, maitaʻi tātou i teie ʻāruʻi. Māuruuru iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai tā tātou nei veʻa nō teie pō. Mai teie poʻipoʻi nei, ʻua ʻitehia e piti mahana tā ʻoutou e faʻataʻa nō te tuatāpaparaʻa i te parau o te vānira. Tātara mai na ʻoe e aha mau nā te tumu parau e te mau faufaʻa e vai ra i roto i teie rururaʻa. E, ʻoia mau, ʻua haʻamau mātou te hōʻē tāʻatiraʻa, fédération, i te fenua Farāni, i te matahiti i maʻiri aʻe nei. E ʻua ō mai pauroa te mau fenua i te ara moana, nō te tuatāpaparaʻa te mau parau, nō te haʻamaitaʻiraʻa te vānira. ʻEiaha noa te vānira nō Tahiti, te vānira atoʻa rā i tanuhia ra i te fenua Mayotte mā, e te mau fenua ra atoʻa, mai tā rātou i tanu, te Bourbon. Nō reira, e aha te manaʻo e fifi? Tā tātou vānira Tahiti. Tā rātou e tanu, e tae atoʻa i Taratoni, te Bourbon. Mea taʻa ʻē tā rātou vānira. E nō reira, ʻua faʻaoti mātou e ʻāmui, nō te tuatāpaparaʻa, nā hea haʻamaitaʻi tā rātou vānira, e nā hea atoʻa e haʻamaitaʻi tā tātou vānira. ʻEiaha rā tātou e parau ē, e aha te ʻāpī, e aha te faufaʻa, nō te mea tātou tō mua roa, ʻaita, ʻua ʻitehia i teie poʻipoʻi, i tae roa mai te avatea, te mau parau ʻāpī tā mātou atoʻa e ʻore e ʻite, mai roto mai te mau feiā ʻaivānaʻa nei, te mau feiā tanu vānira nei, e hau atu ā te parau, e nā hea paʻi e ārai te mau fifi, te mau maʻi, mā te ʻore e rave te mau rāʻau. Nā hea e faʻatupu, parau paʻi tātou terā qualité bio, nā hea. E tē vai ra te mau rāveʻa, tā te fenua Réunion, i tuatāpapa e fea matahiti i teie nei, e tē vai ra te hōʻē ʻōpuaraʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa te tupuraʻa te vānira, mā te ʻore e rave te mau rāʻau, e nā roto noa i te mau maitaʻi e ʻitehia ra i roto i te natura. Nō reira mea faufaʻa rahi teie rururaʻa. Te auraʻa mea faʻahohonu nā rātou te mau māʻimiraʻa, e taʻa ʻē noa atu iā tātou. E, te mau māʻimiraʻa, e fānaʻo atoʻa tātou. Mai tā tātou atoʻa e rave i roto i te faʻatupuraʻa te vānira, e maitaʻi atoʻa rātou, e tātou atoʻa. Te piti o te manaʻo, tā mātou e tuatāpapa, ananahi poʻipoʻi, te parau ia nō te pārururaʻa tā tātou vānira. ʻUa ʻite mai ʻoe, teie mahana, te vānira nō Tahiti, ʻaita ʻōna i pāruruhia, tōna auraʻa. Mai te peu ē tē vai ra tā tātou vānira tē tanu atoʻahia ra i te fenua Papua. Mai te peu e rave rātou ē, nā mua ia tātou, e pāruru rātou vānira nō Tahiti, e parau paʻi rātou ē, Tahitian vanilla. ʻIa tātara tāua nā roto i tō tāua reo, vānira ia nō Tahiti. E manaʻo ia rātou ē, ʻua tanuhia i ʻō nei. E nō reira, nā roto i teie tāʻatiraʻa, tā mātou e tāʻu e peretiteni nei, e amo mātou i teie tāpura ʻohipa, e tae roa atu i tōna hopeʻaraʻa, ʻia pāruruhia teie taʻo vānira nō Tahiti. ʻAita teie taʻo pāruruhia, mai te peu ē e rave mai te hōʻē fenua, nā mua ia tātou, eʻita tātou ananahi, e nehenehe faʻahou e rave. E piʻi tā tātou vānira, e vānira nō Tahiti. Te tahi ʻōpuaraʻa tā ʻoutou e amo ra, te parau ia nō teie tāpaʻo IGP, tātara mai na ʻoe. Terā te tāpaʻo IGP. IGP tōna auraʻa, e ravehia, ʻua faʻaoti mātou, i roto i te ʻōpuaraʻa mātāmua, ʻia pāruruhia te mau feiā atoʻa e tanu ra te vānira i Niʻa Mataʻi, e Raro Mataʻi. E parau mai tō te fenua e nānā e mātou ia. Tīaʻi tātou nō te mea, ʻa tahi ra atoʻa rātou e rave faʻahou i te parau nō te tanuraʻa vānira. Teie mahana, ʻua faʻaoti mātou, Niʻa Mataʻi, e Raro Mataʻi. Tōna auraʻa, te mau feiā atoʻa, e ʻere te faʻaheporaʻa, te mau feiā atoʻa e hinaʻaro, e roaʻa mai ia rātou i teie tāpaʻo IGP, ʻoia hoʻi, tanuhia nei Papara nei, tanuhia Raro Mataʻi, Raʻiātea, ʻaore rā Tahaʻa, e nehenehe rātou e fānaʻo teie tāpaʻo, mā te auraro ra tā mātou faʻanahoraʻa, te mau parau atoʻa, nō te tanuraʻa nei, nō te ʻoʻotiraʻa nei, nō te tāraʻi nei, ʻaore rā, nō te tapihoʻoraʻa. Nō reira, mea faufaʻa rahi, e te fenua ʻo tē faʻaoti hope roa teie parau IGP, ʻo Réunion. Nā mua rātou ia tātou. ʻUa oti tā te Réunion, nō reira, e nehenehe tātou e fānaʻo te mau haʻapiʻiraʻa, te mau ʻite tā rātou e rave ra i roto i tō rātou fenua. Te auraʻa, nā roto i teie rāveʻa, nehenehe ānei parau tiʻaturi ananahi, nō te mea hoʻi ʻua topatopa te faito o te vānira i tō tātou fenua, niʻa roa i te faito 35 tane, teie mahana, nehenehe parau tiʻaturi ananahi, e hotu faʻahou mai, e maraʻa faʻahou mai te numera. ʻUa ʻite, tē piʻi ra vau i teie mahana tō tāua nūnaʻa, te mau feiā ʻāpī. E parau noa na ʻaita te ʻohipa, tē vai ra te ʻohipa, e ʻite te ʻohipa e pau, tei roto noa ra te feruriraʻa. Tei roto te feruriraʻa, nō te mea, tō tātou mau metua, mau tupuna, i mūtaʻa iho ra, hou te tāmatamata ʻātōmī, taua tini tane vānira tā rātou e tanu. Mea nā niʻa iho te puaʻa rehinu haere niʻa i te mouʻa, teie mahana, tei piʻi iho noa te fare, 30 noa tane, nō reira, tītauhia tātou e ʻāmui, e rave ʻāmui nō te mea, nā tātou teie faufaʻa, tātou te raʻi e hōroʻa mai nō tātou. Nō reira, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, Gilles, te faʻatau nō teie mau haʻapāpūraʻa nā ʻoe i niʻa i te parau nō te vānira, tiʻaturi tāua ʻua ʻapohia mai tō ʻoe mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. Terā e pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, te faʻaʻiteʻiteraʻa faʻaʻapu i ʻUtumaoro nō teie mahana, ʻua haʻamata te piha rautea e fāriʻi i te mau fare haʻapiʻiraʻa nō te haʻapiʻipiʻi i te mau piahi i te raveraʻa o te ahi māʻa, rotopū ia rātou, tē vai nei hoʻi ia tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa Mere Teato tei tāpapa atu, ʻāpeʻe atu i te piha toru o te fare haʻapiʻiraʻa Manotahi. Haʻapāpūraʻa. Tipitipi te mau māʻa tupu, tāpūpū te māʻa hotu, ʻānoʻinoʻi te faraoa ota e te pape ānei, te fāfā e te moa, terā te ʻohipa a te mau piahi o te piha haʻapiʻiraʻa nō te tuatahi nō Manotahi. Faʻaineine te mau māʻa, tuʻu atu ai i roto i te ahi māʻa, e ʻere i te mea ʻōhie nō rātou. C'est dur à enlever. Faut faire attention à pas se couper aussi, hein. Oui. J'ai déjà goûté le peau et banane parce qu'on en a aussi là-bas à l'école. Là, on fait le peau et c'est au potiron. ʻIa, mea ʻaroʻi noa, mea ʻaroʻi noa, parau tamariʻi, ʻanaʻanatae maitaʻi. ʻAnaʻanatae maitaʻi, parau tamariʻi. E muri iho, nā te tamariʻi haʻapiʻi mai. Haʻapiʻi te mau piahi e te mau metua atoʻa i te hāmani i te māʻa e tano e tuʻu i roto i te ahi māʻa, ʻeiaha teie faufaʻa ʻia morohi. Mea tītauhia e tātou te mea nā te metua, ʻāpeʻe nā muri iho, nā muri ia rātou, nō te haʻapiʻi atoʻa i tēnā rā mea mai terā. Nō rātou hoʻi rā, te uʻi ʻāpī te tau, ʻia tītau paʻi rātou e haʻapiʻi i tēnā ʻohipa mai terā, ē? So te tau, moʻe paʻi ia tātou nei, tātou taʻata Tahiti, tēnā mau huru raveraʻa ʻohipa. Terā ia, mea maitaʻi roa. Faʻaʻohipa, pauroa te mau māʻa hotu, ʻia nehenehe rātou ʻia paʻi ia rātou iho, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia hāmani te tahi mau faʻanahoraʻa, tunuraʻa taʻa ʻē, e nehenehe rātou ʻia ʻamu tā tātou mau māʻa. E tae noa atu te mea ʻua fifi tā tātou mau tereraʻa pahi, roto te mau motu hoʻi rā, e nehenehe rātou e ora ia rātou iho. I muri i te tāpūpūraʻa e te ʻānoʻinoʻiraʻa i te māʻa, faʻautahia i te vāhi tunuraʻa ia Jean Tamara. Nāna e tiʻaʻau nei te ahi māʻa. E faufaʻa nō te mea, ʻaita faʻahou ā tātou e tunu ra i te ahi māʻa i teie mahana, tei roto i te umu. E nehenehe parau e, ʻia hoʻi faʻahou mai nei te mau peu tahito, e nehenehe tā tātou māʻa noʻanoʻa maitaʻi i te mau mahana atoʻa. 2 hora e te ʻāfa te maoro o te māʻa i roto i te umu, taime haʻuneraʻa atoʻa ia nō te mau piahi e ʻia oti, tāmāʻa roa atu ai. 100 rahiraʻa piahi tei fānaʻo teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa i roto i te roaraʻa o te faʻaʻiteʻiteraʻa rautea i ʻAutumaoro. Terā vaiiho tātou te parau nō te faʻaʻapu, haʻafaufaʻa mai tātou te parau o te ao rereva, inaha hoʻi te ʻōpua nei te tei e te Look Up Space e haʻamau i te hōʻē rātio hiʻohiʻo i tō tātou nei i te matahiti 2026, rāveʻa teie nō te hiʻopoʻa maitaʻi i te tereraʻa o te mau peʻu tari e ʻaua haʻati nei i tō tātou paraneta. ʻŌpuaraʻa teie ʻo tei haʻapāpūhia e te peretiteni Moetai Brotherson i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i te 14 nō te tiunu i maʻiri. E piti peʻu tari tei taiʻohia i Pōrīnetia nei, haʻapāpūraʻa a Roma Terry Teau. E pū hiʻopoʻaraʻa i te ao rereva mai teie e ʻōpuahia ra i te haʻamau i ō tātou nei i Papeʻete i te matahiti 2026. ʻŌpuaraʻa nō roto mai i te hōʻē taiete nō te fenua Farāni, Look Up Space. E pae rahi tō Pōrīnetia i te fānaʻo i te hōʻē ʻōpuaraʻa mai teie te huru, e mea varavara roa, ʻati aʻe i te ao nei, haʻapāpūraʻa teie a te peretiteni Moetai Brotherson. Te mau haʻamauraʻa rātio hiʻohiʻo mai teie, ʻaita i rahi ʻati aʻe te ao nei, haʻamauhia hōʻē i Pōrīnetia nei, ei rāveʻa nā te mau taiete mai iā Starlink, Telsat, e ʻo OneWeb e hiʻopoʻa, e ārai ʻia ʻore tā rātou mau peʻu tari ʻia ū rātou rātou iho. I teie mahana, hau i te 10,000 rahiraʻa peʻu tari e ʻohu haʻati nei tō tātou paraneta. 6000 nā teie noa taiete Starlink, tei te hōʻē ātearaʻa, 400 kirometera, 1200 kirometera i te teitei. ʻUa riro teie ʻōpuaraʻa te taiete Look Up Space, ei rāveʻa nō te hau farāni, i te hiʻopoʻa i te ao rereva, i mua i te mau taiete Marite e haʻamāuʻa nei i tā rātou mau peʻe utari. Hiʻopoʻa e ārai atoʻa ra i te mau ʻōfaʻi nō roto mai te ao rereva, e pāenu piri noa nei i tō tātou paraneta. Terā mai te ao rereva, hoʻi roa mai tātou i niʻa i te fenua nei, i Taravao, 203 nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Taravao, tei faʻahanahana i te mahana fāriʻiraʻa manihini, i te mahana 5 i maʻiri aʻe nei. ʻOroʻa teie i tupu i te ʻāua tiare nō Vaipahi i Papeari, te vāhi faʻahiahia, ʻua haʻapiʻi teie mau piahi i te tōroʻa rauti mā te fāriʻi i te mau rātere, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Davidson Bennett. On continue. On peut vous guider à d'autres ateliers par là-bas, si vous voulez bien. Bah ouais. Ouais, allez, on y va. Bah oui, puisqu'on a commencé avec vous, on continue avec vous. Mais reste là. Arataʻi, fāriʻi e hōroʻa i tō rātou mau ʻite i niʻa i te hiroʻa tumu o te fenua nei, teie te tahi mau faʻanahoraʻa tei ʻapo maitaʻihia e te rātere i tomo i roto i teie nei ʻāua tiare nō Vaipahi. ʻA tahi nei hoʻi i rave ai i teie ʻohipa, rauti fāriʻiraʻa rātere, rau te mau tuhaʻa ʻohipa i haʻapaʻohia mai e te mau piahi. Tā tātou ʻohipa, te faʻaʻiteraʻa, nāhea, te rāraʻa nīʻau. Te rāraʻa nīʻau, te ʻori Tahiti, te tāʻiri tōʻere, e te vai atu ā, te ʻoaʻoa, e te māere atoʻa hoʻi tei ʻitehia i niʻa i te hōhoʻa mata o te mau manihini. It was amazing. These Faʻahiahia roa vau i te mau tamāhine, te faʻaitoitoraʻa i te parau i te reo Marite, e tō rātou atoʻa hoʻi ʻaravihi i te pae o te rāraʻa. I really enjoyed it. Nā te mau ʻorometua haʻapiʻi, rāveʻa maitaʻi roa teie, nō te haʻapiʻi i te tōroʻa fāriʻiraʻa manihini, ʻua roaʻa atoʻa rā ia rātou i te rave i te ʻohipa e te tahi atu mau fare haʻapiʻiraʻa mai te tuarua nō John Doom, e te tahi atoʻa taiete hāmani māʻa, nō te faʻatianiraʻa ia i te mau māʻa hāmani o te fenua nei. Te fā i te mahana, te faʻatinitini-raʻa ia i te ʻī o tō tātou nei hiroʻa tumu. Paʻepaʻe atoʻa hoʻi te mau māʻa hotu, māʻa hāmanihia o te fenua nei. Nā teie mau māʻa hāmani e ʻōpani roa i te mātaʻitaʻiraʻa a te mau rātere, hou rā ʻa tere roa atu ai, ʻua pāpaʻi rātou i te tahi mau manaʻo, ʻa mau parau i roto i teie puta, mau pāpaʻi teie ʻo tē riro ei parau hiʻopoʻaraʻa nā te mau piahi. Happy World Tourism Day! Ei tumu parau hopeʻa nā tātou, tē haʻafaufaʻa nei tātou i teie pō te parau o te tumu haʻari, i Nukuhiva tātou, ʻua rau te faʻaʻohiparaʻa o te haʻari, mai te māʻa e tae roa i niʻa i te mau tauihaʻa huru rau i Taipivai, faʻahiti mai tātou te parau o Edmond Tekohu Tetua, ʻo tē faʻanehenehe nei te ʻapu haʻari, ei fāriʻi māʻa, Mataʻi Horaʻi tei fārerei roa atu iāna, ʻa hiʻo mai. Tē haʻari nei hoʻi te ʻōmoto tā Edmond e māʻiti. ʻIa oti te tāmāhia, tōna ʻapu tē faʻahinuhinuhia, vaiiho atu ai, haere mai ai te painiraʻa e te nanaʻoraʻa. Ono matahiti ʻo Edmond i te raveraʻa i teie ʻohipa, nā roto noa i te hiʻo mataraʻa. Nō vau hoʻi tō vau ʻite. ʻAita vau haere haʻapiʻi i roto mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻaita vau haere i roto. Mea nāfea tāʻu e parau nei. Nā roto roa mai paʻi iā ʻoe, ā. Terā hoʻi ʻiteraʻa ʻoe, terā. Tā, ʻite na mau fea nanaʻo. Haere ʻoe piso, yeah. Tā hoʻi ia, tē vai ra hoʻi mea i roto i ʻō parau mai, vau paʻi haere nanaʻo, ā. Te ʻū o te reva tō Matuita te mau hōhoʻa atoʻa ra o te ʻetua i te mata hoata, nanaʻo atu ai. 3000 atu te hoʻo ia o te mau ʻete, ʻapu haʻari nanaʻohia. ʻAita e rahi taʻata e rave i terā mea, e rahi e taʻata i niʻa i terā ʻau. Nō reira vau haere ai i niʻa i te ipu. E au na hoʻi paʻi. Mea māuruuru rave na e ʻoe, ā. ʻAita na e au, ʻaita. ʻAita ia, ʻaita e haʻapaʻoraʻa, ā. ʻAita e rahi taʻata mau fea ʻāpī i roto te mea, te rimaʻi, ā. Mea rahi e roto te parau taiete, ā. I tōna fare i Taipivai, e nā fare rimaʻi, ʻo tōna mataʻeinaʻa ʻo Taiʻohaʻe, ʻo tō e ʻite ai tāna nei mau ʻete ʻapu haʻari. Nanaʻohia. Terā i niʻa atoʻa tātou i teie tumu parau e taʻa ʻē roa ai, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa, nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Vaimiti Erlo, mai te peu o te tāmāʻaraʻa o tō Homa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.